Azul fell-awen. Xawi qewqawen. Amek tettilim? Acḥal ayagi ur d-nexdim ara live di YouTube-agi. Ass-agi ad nseyyi akkagi. Lemmer zgelneɣ deg wayen i nettwali, am sseɛd-nneɣ iṭij abeḥri tili. Lemmer zgelneɣ deg wayen i nettwali, am sseɛd-nneɣ iṭij abeḥri tili. La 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 la. Taḥya président, taḥya président. La soit, mais les Algériens kabyles. Taḥya président, taḥya président. Anwa? Taḥya président. Anwa, anwa? Taḥya président, taḥya président. Mais anwa, anwa? Anwa d président-agi-nwen? Anwa, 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 a Leqbayel, anwa d président? A les Kabyles algériens, i yettɛeggiḍen taḥya président, vive l'Algérie, taḥya président. Je suis kabyle algérien, je suis kabyle algérien, musulman et fier. Ba, ba, ba. Ur tettneḥcameḍ ara. Tezmer ad k-id-tesɛu yemma-k i tlata iberdan, ad k-id-tesɛu kan yiwen, yiwen, ur tezmir ad k-id-tesɛu tlata. Impossible. Yemma-k-agi, d tawtult neɣ amek? Ad d-tarew tlata ɣef tikkelt. Kabyle, algérien, musulman, acu nniḍen? Arabo-baɛdis, safi rebɛa. Yemma-k dɣa tezmer ad d-tarew rebɛa ɣef tikkelt, yerna yiwen d aqbayli, yiwen d algérien, yiwen, yerna ddaklen akk akkagi, am iḍudan akkagi deg yiwen ufus. Mais c'est pas possible, ça. Ḥaca en Algérie i tt-ufiɣ kabyle. Ḥaca les Kabyles algériens i tt-ufiɣ tagi. Jamais ufiɣ-tt akk anda nniḍen. Ur sliɣ ara i uṛumi ad k-yini luleɣ-d d aṛumi allemand américain. Aw, chrétien. Aw, acu nniḍen da? Hi, d aṛumi allemand chrétien. Vive la, yerna ad k-yini, vive l'allemand, français, américain. Ba, ba, ba. Ur fhimeɣ ara. Tettɛedday akk ad d-tiniḍ, vive l'Afrique, vive l'Afrique du Nord, vive la Kabylie. Ad k-in-sleɣ. Ad k-in-sleɣ. Ad fetḥeɣ imeẓẓuɣen-iw, mačči s tsura kan ad t-fetḥeɣ. Ad t-fetḥeɣ s les racecrew, ad rẓeɣ ddin Ṛebbi tewwura-nni, imeẓẓuɣen-iw ad k-in-sleɣ ma yi-d-tiniḍ je suis un Kabyle africain, un Kabyle amazigh, un Kabyle berbère, mais un Kabyle algérien. Mais tu es malade, toi. Ah, le Kabyle déjà, il est né uqbel l'Algérie. Tagi d yiwet, le mot Kabyle-agi yella uqbel ad tili l'Algérie-agi. Akka, l'Algérie iḍelli kan, ha. Tagi d yiwet. Tis snat, yeɛni, ma tuɣaleḍ arabo-musulman, melmi akka i d-wwḍen Iɛerbuben-agi bac ad k-rren musulman? Iḍelli kan i d-wwḍen, yerna ruḥen, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ musulman. Ẓer, ma k-iniɣ d acu, k-ini-d nekk d aqbayli, je suis fier. Dagi steɛṛfeɣ yes-k. Après, ma k-d-iniɣ anda tzedɣeḍ, ad d-tiniḍ, En Algérie, ni tracé ni Iṛumyen. Hadagi steɛṛfeɣ yes-k. Anwa drapeau-nwen? Drapeau-nni texdem minibus-nni yiwet tṛumit franco-italienne. Voilà, voilà. Ad k-iniɣ anti d tameslayt-ik, ad k-iniɣ deg uxxam, yemma tettmeslay s teqbaylit, meɛna iɛerbuben Algérie, ay sɣaren s taɛrabt s ddreɛ. Normal, d ṣṣeḥ, d ayen yellan, akka amneɣ. Mi ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ay tkumaṣiḍ ad tesfuttiḍ dagi, bon, maɛlic a sidi, ṭixer-aɣ lkulli. D acu d-tekksem i Lmerruk kunwi? Aha, d acu d-tekksem i Lmerruk? D acu d-tessuksem? Tecfam-d kunwi Imerrukiyen? Nekkini cfiɣ-d Imerrukiyen. Aḥuddu aḥunnu fell-asen. Nekkini cfiɣ-d ibarajen akk n Lwad Ɛisi, ibarajen-nni akk n Wedɣaɣ, Sukayas. Ibarajen-nni akk i bnan. Les années 75, 76. Akk ibarajen-nni yellan deg wasif n Ɛemrawa, d Imerrukiyen akk i ten-yebnan. Ruḥ ar Meqleɛ ad tafeḍ les Marocains. Uɣalen d Iqbayliyen, normal. Mačči d uɣalen d Iqbayliyen, d Imaziɣen. Parce que Marocain, c'est un Africain, un vrai Africain. Un Marocain, yif-ik à l'Algérien kabyle, yif-ik di kullec. Cfa-yasen-d, vraiment, d lɛibad. Nekkini, asmi lliɣ di lǧemɛa n Sariǧ, il y avait un Marocain, maître d'internat, ur neẓra belli d Amerruki. Ce n'est qu'après. Wellah ma neẓra. Ihedder s teqbaylit, normal, ulac akk, ur ssineɣ akk awal taɛrabt. Mi ur ttxemmim ara akkagi, akka ttxemmim kunwi. Ass-agi, un Kabyle algérien, Lmerruk-agi, Lmerruk, tafeḍ kemmini Lmerruk, yeɛni, a mmi-s n leḥram, ha? Tafeḍ Lmerruk kemmini? Ha? Aha kan. Ẓer d acu d Lmerruk neɣ ur teẓriḍ ara? Amerruki d gma-k, ay aɣyul. Amerruki, le vrai Marocain, hein. Ama d acelḥi, ama d wayeḍ. Ad aytma-k. Ad widak i d aytma-k d ṣṣeḥ. Mačči d les Algériens i d aytma-k. Les Algériens, arabo-algériens, ils sont pas tes frères. Ad Amerruki d gma-k, ay aɣyul. Nnuɣen nutni yid-sen berra. Au contraire, nekkini lukan azekka ad tili lgirra, je suis prêt à les défendre. Ih, je suis prêt, aql-i 67 sna. Je suis prêt à les défendre dans tout. Tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n 76. Aytma-k les Marocains, asmi tekker lkuam gala. Ha? Aytma-k Algériens, arabes musulmans, wwin Leqbayel. 300 Kabyles, jeunes, d imelḥanen, d ibugusen. D acu sen-texdem Lmerruk? Tewwi-ten. Xaṭer dayen, l'Algérie terwel-d, tenna-yas tura, han ad greɣ Iqbayliyen ad mmten dihin. Les Kabyles de service, ha? Rewlen-d, service algérien, rewlen-d, les arabo-algériens rewlen-d, ǧǧan les 300 Kabyles, parmi eux Lwennas Arib Iɛeẓẓugen, parmi eux aṭas les jeunes-nneɣ i ttawin deg isendyaq n ṛṛmel. D isendyaq mi d ṛṛmel i yellan daxel. Ttemḍalen-ten di la Kabylie, ttrunt tlawin belli mmi-s yemmut netta xaṭi. Lmerruk, asmi ẓran d Leqbayel akk widak, temkin-iten-id l'Algérie, jemɛen-ten. Mačči i lḥebs i llan, jemɛen-ten di Lmerruk. D'ailleurs, asmi d-wwḍen, ruḥen en Algérie ar lgirra. Wa yesɛa 53 kilos, wa yesɛa 56 kilos, wa yesɛa 43, asmi d-ffɣen. Cfiɣ walaɣ-ten nekki mi d-rsen i l'avion, filmin-ten-id xawtek Algérie-agi, filmin-ten-id avec des costumes, a sidi, wwḍen akk d iḥellufen. Wwḍen-d s axxam, wa yufa-d yemma-s tedderɣel, wa yufa-d baba-s yemmut, dayen, il a perdu espoir parce que wwin-asen-d akk. Ah! Din Rebbi, ur ken-fhimeɣ ara. Leqbayel, tu es un Kabyle, tu es un Kabyle, a ddin Rebbi. Ruḥ anda k-yeɛǧeb. Eǧǧ cclaɣem, eǧǧ ačamar, hder s taɛrabt, ttlusu nnwaḍer, d aqbayli. Point barre. Ulac akk acu ay d-uqmeḍ akk. Axdem ḥmimuc, xdem ziniɣuc, cḍeḥ neɣ cḍeḥ, d aqbayli. Ruḥ anda k-yeɛǧeb. Ruḥ aɣ taɛrabt, sɛu-d arraw-ik, mais toujours d aqbayli. Ruḥ ṭṭef nationalité égyptienne neɣ nationalité, ur ẓriɣ ara, mais d aqbayli. Zdeɣ anda k-yeɛǧeb, toujours d aqbayli. Wellah, lukan ad tafgeḍ. Qqim kan akka telliḍ axir i yecbeḥ. Yelha. Ayen ara teǧǧeḍ axxam-ik? Ayen ara teǧǧeḍ axxam-ik? Ayen ara teǧǧeḍ axxam-ik? Neɣ ad tefkeḍ tisura i wabɛaḍ, i wexxam-ik, kečč ad truḥeḍ ad tettexnunuseḍ, ad tettnadiḍ wi k-ilan. Ad tettnadiḍ d acu-k. Newwet-iken-id s lbunyat ulac, s ibeqqayen ulac, s iɛekkaz ulac. Acu tettnadim tura kunwi? Ad ken-ttwaliɣ deg winna, twehhimeɣ nekkini les Kabyles de service-agi, Algérie-agi. Acu k-id-idexxlen i ddewla-agi, uxeṣṣar, la mafia-agi, Algérie, d acu k-id-idexxlen? D acu k-id-idexxlen? Ma tettnaɣeḍ d Lmerruk, ur sɛin ara lxir, wigad i tettwaliḍ. Ttnaɣen d Lmerruk, d Lmerruk i d-kkren. Ad Weǧda i ten-yesseččen, armi d-trebhen lgirra kamel. Ay, d Weǧda, d Weǧda akk i ten-id-iṛebban, am Butefliqa, am Ben Bella, ad inni ffren, acḥal i ffren dinna. Ččan, swan, ṛwan, sɛan ula d ixxamen. Ass-agi ḍewren fell-as. Amek ara ten-amneɣ wigi? Yiwwas kan ḍewren fell-ak, atan ḍewren fell-aneɣ. Yella wi ǧǧan di tmurt taqbaylit? Ulac, ur sɛin ara lxir wigi. Wigi hemhem, taɛ hemhem. Aɛrab, ma yeṛwa yečča-k, ma yelluẓ yečča-k. Donc rwel fell-as ax, beɛd akina, ḍaqer lhemm ad d-tban tafat fell-ak ay Aqbayli. Tu es un Kabyle, pas algérien. Tu es un Kabyle, pas arabo-musulman. Tu es un Kabyle africain. Uqbel ad tiliḍ d ayen nniḍen, tu es d'abord Kabyle. Uqbel ad tiliḍ d ayen nniḍen, tu es d'abord africain. Tu es de l'Afrique du Nord. L'Afrique du Nord, d acu ddin n Ṛebbi? Acu ad d-awin Lɛerbuba à l'Afrique du Nord? D rrwaḥ i d-ruḥen. D aya, tugiḍ ad tfehmeḍ. Ruḥen-d, steɛmren-k, kečč in-as xaṭi, in-as ala. Aha kan ruḥ ad teɣreḍ taqbaylit akken i k-yeɛǧeb. Aha kan ruḥ ttɛeggiḍ deg ubrid, nekkini d aqbayli, nekkini d aqbayli, ma ur tt-teččiḍ ara i lḥebs. Ṣafi tettwasteɛmer. Mi ad tfehmem neɣ ur tfehmem? D acu tettraǧum? Ad tfehmem neɣ ala? Meqqar fehmet belli kunwi, vous êtes des Kabyles africains. Aw! On respecte win akken ur ɣ-d-newwiḍ ara. Win i ɣ-d-iwwḍen ur t-nettrespekti ara. Ur nettrespekti ara lɛebd ad d-iruḥen ad k-yerkeḍ. Ɛeddan Iṛumyen dinna, ɛeddan les Turcs d'abord, 300 ans. 300 iseggasen i qqimen din. D acu wen-xedmen? D acu wen-bnan? D acu wen-d-fkan? Ulac. 14 leqrun d nnefs, Iɛerbuben. D acu wen-xedmen? D acu wen-d-fkan i kunwi a Leqbayel? Ulac. Ɛeddan Iṛumyen meqqar, d wigi uɣur ad nruḥ akka i d-nuzzel akka, bnan-aɣ llakulat. Sɣern-aɣ tameslayt-nsen, mebla ma nettu tutlayt-nneɣ, nhedder-itt. Wamma cfiɣ nekkini, le premier ccix di le primaire. Asmi kecmeɣ akk l'école primaire, le premier ccix, s uɛekkaz, ur ssineɣ ara taɛrabt, yeṭṭef aɛekkaz akka, la première leçon d'arabe-inu, hedreɣ s teqbaylit, ččiɣ tiɣrit ara, yeqqar ad hedreɣ s taɛrabt, yerna d aqbayli. Wwin-t-id di lǧameɛ, iruḥ-d ad isseɣer taɛrabt. Après, wwin-aɣ-d Imaṣriyen, après, txelḍ-itt les Syriens, les Palestiniens, xedmen akk afernas deg-neɣ. Kul yiwen d acu yeprofiti, wa yeprofiti tilawin, wa yeprofiti iṣurdiyen, wa yeddiminaji, wa, la Kabyle akk ččan-tt. Rwin-aɣ akk, buzyin akk, ddin Ṛebbi deg yemma-tneɣ. Ass-agi mazal-iken, mazal-iken tugim ad takim belli ddewla-agi tusa-d ad ken-terwi, tusa-d, u yerna ur tezmir ara, d amezgas 10 deg wallen-is. On est toujours fiers d'être Kabyle, on est partout, en France, en Amérique, u yerna aql-aɣ, on a donné tous de très bons exemples. Tous les Kabyles de France, de Canada, d'Amérique, ils ont donné tous de très bons exemples. On respecte, je suis en France, je respecte la République française, je respecte les Français, je respecte tout le monde, je vis comme tout le monde. Voilà. Mais celui qui ne me respecte pas, je vais pas le respecter. Tel que nettɛici dihin, ur ɣ-ttqadaren ara, ur ɣ-fkin ara leqder. Kksen-aɣ ɛeryan ay atmaten. Kksen-aɣ ɛeryan Iɛerbuben-agi, ah. Izzayriyen-agi kksen-aɣ ɛeryan, ah. Ulac acu ɣ-ǧǧan, ah. La iles, la imeẓẓuɣen, la allen, la lmux. La lebsa. Ula torse-nni i neqqim. Mbeɛd ṣubben-aɣ aserwal. D acu i ɣ-d-yeggran? Ḥafi. Ula d les claquettes ulac. Zik meqqar asmi llan Iṛumyen, ur ɣar ttɛedda ttlusu les claquettes. I tura, d acu nesɛa dihin? D acu ǧǧan un être humain? Ama d tameṭṭut, ama d argaz, d acu s-d-ǧǧan iɛerbuben-agi iḥekmen tamurt-inna? La mafia-agi uxeṣṣar. Ur d-qqar ara ulac aɛrab-nni en Algérie, il y en a. Llan. U d nutni i yellan akka tura ḥekmen. L'Algérie ulac aɛraben, llan waɛraben s waṭas. Ça va? Aw! La statue Bnu Nafaɛ tella, ulac aɛraben. Tmesxarem fell-i, neɣ? Ala, acu ssiɛqa-yagi? Neɣ ak ssentuyen tin n weɣyul, asmi akken teɛreq-iyi, amek i s-neqqar s teqbaylit, nxeddem-as amesmar i weɣyul bac akka ad t-nettenǧaɛ, akkagi, uɣal interdit n Iṛumyen zik-nni. C'est interdit ad tesɛuḍ tcuka. Awen-tt kan s tcuka, ad s-teqqar d tissegnit bac ad ḥluɣ. Tcuka, ay aɣyul, tcuka, tcuka. D aɛraben i d-isnulfan ayen tagi, amek meskin aɣyul, amek kra n wanda llan, ḥaca ayen n dir, ula d aɣyul snulfan s tcuka. Ad t-fellun meskin, flan-as akk aɛrur s imesmaren. Iḥun Ṛebbi ugin-aɣ Iṛumyen. C'est interdit. Ad d-tɛeddiḍ s uɣyul, ad k-iḥbes upulis, awi-d ad waliɣ aɛekkaz-nni, ad yaf tcuka, ad k-ixdem apṛusi. Wigi akk kunwi ur tessinem ara, bien sûr. Aḥlil. Tanemmirt-nwen. Lmerruk, vive Lmerruk. Lmerruk d aytmaten-nneɣ. Les Marocains sont mes frères. Les Tunisiens sont mes frères. Les Libyens sont mes frères. Les Maliens, c'est des frères à moi. Les cinq pays d'Afrique du Nord, c'est des frères à moi. Tous les Africains, c'est mes frères. Acu ssiɛqa-yagi? Mais iɛerbuben, c'est mes ennemis. Mačči d aytma, d aɛdawen-iw. Amek akkagi, amek akka? Amek ur ǧǧin tifamilin, ur k-ǧǧin kečč d lǧar-ik, ur ǧǧin taddart ar taddart, uɣalen la wilaya ar la wilaya, uɣalen ulac d ayen ur ɣ-d-xelqen ara, aytmaten. On peut pas, ur ken-ttaǧǧan ara ad tdéveloppim, ur ken-ttaǧǧan ara ad tdéveloppim ma yella tettabaɛem-ten, tettamnem-ten. C'est normal. Ihḍer-ak-d waɛrab, ana, ana, heyya, huwa, ana, ṣraḥ ddin Ṛebbi n baba-k, ay, amci, amci, ẓra acu ad lḥuɣ, ẓra amek ad lḥuɣ. Ruḥ ar ɛemmi Google, ruḥ ar Lqur'an Lkarim, ar wessix ad k-yawi. Ddem-d aportable-ik, xem Google, ad k-yefk kullec, ad k-yefk akk les solutions. Ruḥ ar Google, ruḥ ar Muḥemmed, ad twaliḍ anwa ad k-idawin. Ay a sidi, ah. Ddem-d taktabt n Lqur'an, ma, ini-as anda d-tekka Lqahra, ruḥ ar Google, ini-as anda d-tekka Lqahra, ad twaliḍ anwa. Ma Lqur'an Lkarim neɣ d, ruḥ ar Google, ini-as anwa abrid ara tebɛeɣ bac ad awḍeɣ ar Marikan, ruḥ ar Lqur'an Lkarim, ini-as anwa abrid ara tebɛeɣ bac ad ruḥeɣ ar Marikan. Acu ddin Ṛebbi-nwen-agi? Xerta ad temnika. Iwwi-ken ar iɣẓer wannect-agi, ad twalim. Ad teqqent wallen-nwen, ulac. Akk-it. Ruḥ, ruḥ, ad tafeḍ nnwaḍer di Lqur'an Lkarim. Ruḥ ad tafeḍ un opticien, kinin, yella yiwen ur yettwali ara, xemmen-as-d nnwaḍer, yettwali Lqur'an Lkarim. Bah, c'est très important la vue, c'est très, très important. Xaṭer la vue-agi tettwalim-agi, la vie, c'est la vue. Wallah, ar d la vue. Amud d ara ɣer ur tettwaliḍ ara, temmuteḍ. Tu ne vaux rien. Acu ssiɛqa-yagi? Ad tavansim ciṭuḥ, neɣ ala? U yerna amek ara tavansiḍ ma yella le passé ur tessineḍ ara? Ur tezmireḍ ara. Wellah, ar mu teẓriḍ ara deffir d acu yellan. A bla Rebbi ma tzemreḍ ad telḥuḍ. Acu akka win ar Brahim Lxalil, yezla mmi-s, ikerri, ssiɛqa, efk-as-d Rebbi ikerri, deg umkan. Acu akka win ar wannect-agi? Acu, les histoires-nni akk imaginaires, lǧenna, ǧahennama, a sidi, ur yiwen jamais yekcem, lmalaika, win akk, ay, treggaḍ dagi. Ad twaliḍ, ad twaliḍ ciṭuḥ la logique, ah. Aw! Ata, ṭṭef la télécommande-agi, ṭṭef ad ceɛleɣ tilivizyu. Ah, ulac-itt Lqur'an Lkarim-agi. Yak tilivizyu tḥemmlem-tt akk. Kul tameddit ad d-nejmaɛ ar tilivizyu. Ah? Tettawi-d l'information. Fket-iyi-d yiwet lḥaǧa i Lqur'an Lkarim. Qui peut t'informer deg wayen yeḍran à 15 kilomètres ɣef taddart-ik? Yiwet lḥaǧa. A portable. Lqurɛan Lkarim i yella. Non, ilaq ad newqem, ur ẓriɣ ara, ad nṣubb cṭuḥ niveau, bac ad wen-d-nessefhem. Efk-iyi-d yiwet lḥaǧa, i la pharmacie ad tkecmeḍ, ad tafeḍ afarmasyan yeddem taktabt n Leqran, acu ddwa, s tektabt n Leqran, ayat lkursi, ayat bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ayat ccajara, ayat n ccrab, ayat, bac ad k-d-yefk ddwa. Non, non, ulac, ulac. Donc, annect-agi akk c'est du xerṭi. La pharmacie, la pharmacie. Lukan kecmeɣ la pharmacie ad afeɣ yiwen dinna s učamar aqendur, ad d-yekteb taktabt n Leqran, ad d-yefk lḥerz, ad k-yini lḥerz-agi i waɛḍas, lḥerz-agi i zzwaǧ, lḥerz-agi bac ur tettnirbiḍ ara, lḥerz-agi ad yekkes diabète, lḥerz-agi, d'ailleurs ar din i tetteddu. Llan iderwicen, 40 ans ayagi i ten-ssneɣ derwcen, ur ḥlin ara. Ka twalim acḥal ṣerfen imawlan-nsen, ur ǧǧin iqelwuca, tiyuzaḍ, iṣurdiyen, din Ṛebbi Muḥemmed, iɛessasen, iɛessasen-agi i d-snulfan akka, mačči d widak-nneɣ, mačči d Sidi Seḥnun neɣ d Jeddi Ḥmed neɣ d iɛessasen, xaṭi, wigi i d-snulfan akka, ur ttazzalem akka iɛerbuben-agi akk yettkellixen akka. Ha ur d-ittaru zeɛma. Kullec d lxerṭi. Soyons logiques quand même. Tewwḍem ula ar Lmerruk. Tuɣalem d iɛdawen n Lmerruk. Ad nuɣal ar les juifs. D acu i wen-ixdem ujuif? Il vous a fait quoi? Nekkini ajuif, c'est grâce à lui ssneɣ d acu umi qqaren ṭṭhara. S ujuif i neḥfeḍ ṭṭhara. S ujuif i neḥfeḍ tuttla, nekker-d akk nettwattel, d'ailleurs yemma-k mi ara k-tettel. Ma ur tecfim ara kunwi imecṭuḥen-agi, iɛerrben akka, iɛerreb Tebboune d terbaɛt-is. Amek i txeddem yemma-k ma akka ifassen-is? Ad truḥ ad teṭṭseḍ akka, c'est un plaisir. Nekker-d akk bien. Après, snulfan ttettlen-t kan sya. Bac ad yettbuji ifassen-is. 15 jours après, dɣa tafeḍ iɛewj akka. Ayɣer? Parce que meskin d agrud, iqleb, afus-is yerreẓ, idammen ḥebsen, iparalizi. Ufiɣ belli les juifs-nni ifen-aɣ. Zemreɣ akk ad tḥerkeḍ, akk ad teṭṭseḍ. Garde à vue am win yemmuten, ah! Aḥlil. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Vive la Kabylie, libre indépendante. Ad iḥrez Ṛebbi Dda Ferḥat, ad d-ifk Ṛebbi teɣzi n leɛmer akk d terbaɛt-is i iqeddcen. Axaṭer ḥaca nutni kan i mazal ass-agi. Nekni aql-aɣ ad tettwalim. Ugad nniḍen, atan bɣan ad ruḥen ad ddun yid-sen. Nekni Lmerruk-agi, neɣ Tunes, neɣ la Libye, wigi akk d aytmaten-nneɣ. La Mauritanie d aytmaten-nneɣ. L'Afrique du Nord akk d aytmaten-nneɣ. Akk les Africains, c'est mes frères. Xas kecmen-d ar la Kabylie, tettwalim-ten akk dinna d iberkanen. Remarquez, heddren taqbaylit. Ah, même wa ad ihedder taqbaylit. Mais aɛerbub, ad t-id-tawiḍ, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad k-ixdeɛ, ad k-yaker lmal. Ad ikellex yessi-k, neɣ ad k-ixdem lḥaǧa, yerna jamais ad ihder s teqbaylit. Taqbaylit, luɣat Allah-nneɣ nekni. Luɣat Allah ntaɛna, qbayliya. Vive le Maroc. Bye bye. Ur nebɣi ara, wayeḍ atan adrar n Ǧerǧer, yeččur d iẓra, awet aqerruy-ik ar din. Ma iṣaḥ-ik-id, bac ad taliḍ ar din. Ma lliḍ, ha. Aya, bye bye.